Mi teguk ba. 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 A fake systeem toch man. Uli ba model even. Ang arus. Uno konsuku assisting op sande no de ang fake model. Omdat asan ab consequentie. Asan kancha consequentie. Asan kancha probleem. Udoen aan mi ook toe man. Ito, de verworvenheden. De man poteng toch man. De man poteng, dat kan de aso gewoon makadensi ko na korun ito. Pap, mga man dilik brada pap. Ito, man a fake system toch man. Uluko faro e guang yere. Wan asan kancha consequentie. En asani ikcha consequentie met zich mee. Net ook man. Ik kan erin veel wanneer, ik kan ook even wanneer, asani ab consequentie. Omdat, ja, bepaalde man het doen karakter, bepaalde man heeft verstemmen, bepaalde man moet het een probleem. Want if trama reageert, een probleem toch man. Ja toch, ja toch. If trama reageert, dat ook een probleem toch man. Ja toch, ja toch. Bijvoorbeeld, ik ben daar foto hier die. Mi voeren die met alles machine. Alles een gangster. Wasa na mamire. Red fel, weet je, dat hij wat meer. Hey pa, dat hij wat meer. Die mi ben daar foto de. Ja toch. Mi man. Ogriman asanti pote avancer. Make money man. De manuel go. Make money man. C'est ça. Ogriman sani. Non man, fusan. Mi man. Make money man sani we taki. Ogriman sana probleem. Hey no man. Mi man. Hey, tide i fastrafo fodi. A kasane feriere soliciere man. No me carapere man. Maar ja, je doet dat aifa. Oké, papa. Maar no, sana no altijd am de so. Daarmee met dat zeggen sa. Te oluka sani so, dat te mo tak so, de alamo firma fasi in mi model. Maar mi eta kon altijd tak mi no sabia dat Simons ko in een systeem pas adina model NDP geen probleem. Maar bouta model NDP te referens to na like mafia we de toch man. En nasan na een probleem eigenlijk je systeem. Want de masanda se on si no de no danga mafia achtig sane fu de malik fa Abrahams de isabi toch man ta kasa fa sa de mik asane mana na wa NDP toch man. Toch man. En mi no man drive by toch man. Mi no man drive by toch man. Ja toch. Te me bellu toch fu nete kum ne spango toch man afteki. Mami sabe taki mi roko tranga fu ben pur fi api sa me system. Dus de no don dus sana system toch man. Ja toch. Ano alam may bel moro tak man, bapala mam naman bel moro tak man, naman bel kleba naman bel moro, minaman carne, yato, minaman carne, isabi tak man, sede me kam deso, ano mag deso tak man, bentego tak ifa bota, biyan ni ipi wini, adire ka bot sed de man fiansa ni pap, wan 2030 umin baka, dat na model to, yato man, bino tak simons ne dwe bong, mi taki u arki bong, o arquivo era tá bom. E na assistência me edem que na lek fabota ler me tak Edmund tu cada mag set de man vono da wese sane ja toch man então wat dan moet dat aanzetten toch man ja toch dat bota se tak altijd toch man ja toch mina conte isso monsak anati am sabi en ala de man sande da pe musabi Abdul Akimbuto sabi. Itu prefo wala malum sabi tok man mine go life yare karma leksi bano piki yare man mo fastawan sani takun takakondre abrafo a model dizi yare man gete gu me ku sabi yare o takakondre na assistent ta kosete yare man no bolov na skin problem ma we se sani chimching to me ka model bigi waka ki system da la man kan de free tok man also we dango men nikwi we dango men susani we dango men business de me tap pasani keri asa mi man sana model mi man if koroni e de veri boy hey if we de vera koroni mo no doing sabi to ni keri enough doing ni keri inam doing
Nikeri, je moet je ook doen, Nikeri. Omdat hij bouwt een jaar lang aan Nikeri, verkoop je ponga pa die prijs. 5 jaar die chan, next chan no do. No 5 jaar die simons vrouw man. Mi man, mi te guba, blaka musonga blaka jakti, de rustig. Barrio. Liba vrouw aan rust. Uno kles in een kondre man. En daarom ik altijd in mijn takje toch man. Ten takje de motak het ben je zie je bedrijf man. Mi wa me kwam koop kombaka of een staatsgericht toch man. Na mi etake mi etake voetbalbedrijf geen vast mi etake. Tak bepaalde sansan mi zie je we wanneer het hoe. En dan was sansan moe. Me kan kondre ko tap drive me kalas malibi man. Asa na libung libin srananya man. Sabota tego a kondraf unum lip vem. Ja toch? Boten ze nog tegen niks verkeerd. Doe een soort ding, die probleem te kijken. Ja toch man? Aleru wansane, a kondraf unu. Ja toch? Anoleru hogri. Gusto lang eh. En daarom ik me bribi. In wansane. Taki. Woli benso. Die attack skateboard. We look at a skateboard also. Die attack look wansane. Simons, mo give one tip. Mi leef voor man tak Nederlands. Je bent geen president, je bent een presidente. Je bent een vrouw, je bent een presidente. Oké, pap, oké. Doe één ding voor mij. Distancieer je. En ga gewoon akkoord met wat je hebt gezegd via jou. Geen adviseur die je advies geeft. Geen broer of zus naast jou of je man. Jij bent de president. Jij zegt, wat ik zeg is dat. Laat me uit. Doei.